Referendumda her azamat öz pikirin bildiruu maanızdı. Ötkeni halktın oymen sanasu arkalı jana Kazakstan kuruğa talpınğan elimiz. Ştab müşeleri bul jıyında kasıborında embek ететін karapayım jumışların da oyın bilip maanızdı nauqanın mən mağınasını tüsündürdü. Халық алдағы күннен зор үміт күтеді. Ата заңымызға енгізілетін өзгерістерді жан-жақты түсіндіру үшін келіп отырмыз. Ал өзгерістің болу-болмауы тікелей өзімізге байланысты екенін сезінуіміз қажет. Референдум әр азаматқа ел тағдырына қатысты мәселелерді шешуге тікелей мүмкіндік бермек. Кешенді түрде өзгеруге мүмкіндік беретін референдум әділетті Қазақстан ұстанымының бастамасы деуге де негіз бар. Зауыт ұжымыда еліміздің болашағы үшін бір ауыздан референдумды қолдайтындарын жеткізді. Hazır halk siyasi jağınan sawatta. Öz oyun bükpesiz aytudan taysalmaydı. Aşıq jetkizuudu üyrengen. Aldağı bolatın referendumdan elimizin bolashağı üşin mağazı erekşe. Engizilatin özgerister jaña Kazakstandı kuratın nıq kadamnın biri. Президентimiz ұсынған 10 өзгерістер мен реформалардың іске асуына жаңа Қазақстанның қалыптасуына үлес қосу әрқайсымыздың азаматтық парызымыз. Салтанат Сәрсенбайқызы, Данияр Жұмағұлов, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат.